le satyre. C'était un hindou et grec satyre, de la plus haute antiquité. Il avait son pays quitté quand la fable finit d'y rire. Comment, me demanderez-vous, est-il seul de son espèce, alors que dans la nuit épaisse, ses pareils gisaient tous, très tout. Je n'en sais rien. Et puis qu'importe, il était seul en ces jours-ci, parce que tout, excepté lui, la gente satirique était morte. Pendant des siècles, il erra, sous les diverses latitudes, au sein des forêts les plus rudes, et tour à tour il opéra. Sur la peau rouge et la négresse, encore que notre animal s'en accommoda assez mal, lui, l'enfant de la blanche graisse. Pendant des siècles, il vécut, oublié par le temps rapide, bestialisant et turpide, et faisant nombre de cocus. On perd sa trace au Moyen-Âge. On le retrouve un peu plus tard, je ne sais où, mais quelque part, enclin au même badinage. Enfin, chez nous, il dévalait, ces jours-ci, sans plus de vergogne, et gagnait le bois de Boulogne, où tout de suite il s'installait. Et là, dans un sombre repère, nuit et jour, il y attirait des nymphes, à ce qu'il paraît, pour leur montrer son savoir-faire. Ah, qu'il passa de bons moments dans son théâtre de verdure, ce bon fiston de la nature, sous nos cieux légers et cléments. Des princesses et des vachères se disputèrent ses faveurs. Amour velu, fauve saveur, oh, un satyre, ma chère. Un beau jour, c'était à prévoir, il vit accourir affamé la veuve de la grande armée, mais il n'en voulut rien savoir. Aussitôt, elle porta plainte, comme quoi ce satyre osé l'avait voulu satyriser. Un bouc, oh, Seigneur, Vierge Sainte. Il dut donc, comme vous pensez, passer devant la cour d'assises. La plainte était des plus précises, rien ne pouvait l'en dispenser. Expliquez-vous, lui dit le juge. « Qu'avez-vous à dire ?»« Moi, rien, » répondit le macrobien. « Sinon que depuis le déluge, c'est vraiment la première fois. J'en jure ma face camuse, qu'on m'arrête quand je m'amuse et batifole dans les bois. Mais le plus curieux encore, c'est de me voir persécuté pour n'avoir pas culbuté cet insupportable pécore. »